Irene Ní Nualláin tarmsa as an bhfuil gear thu mé ar bhunscoil Béarla agus ar bhanscoil Béarla agus mé cinál chuir spéis satanga nuair bhí mé ar an ollscoil rinne mé Gaeilge ar an ollscoil agus for mé job an sin le faointe leis bobar nócht a faointe agus an sin for mé job an sin le ortaí le nócht TG Ceathair. Soilm bhain mi se an tarmh as an Gaeilge for my job trí bhean na Gaeilge. Is dóilm tá irid anna níos ar dhaoine as an bhfuil go Gaeilge achub agus is dóilm sa gur buntáiste iontachaí a bheith hat le hí job all le hí cóirdas a chrothúid ar dhaoine agus is dóilm gur duine gur braham gur duine níos omláinna mé go bhfuil tuiscint amar an Gaeilge bhfuil tuiscint níos óramar ar gultúir as céimmuid cad as a dánamid agus is dóilm i gcónaí gur féidir breanú ar an Gaeilge mar buntáiste agus go gcuireann sé go seaasa sí leat a gcónaí mar scill breise. Is mis Siobhán Seoighe agus is ascuilt ar charndom hain agus I gona na mí agus tá go bhfuil leis an first betrúnach a fao láir pátrún an pátrún is mó ar scona Gaeilge. Tá an takeíocht de bordbainsteachta, prívidí, múntúirí agus gan déir pobl na scoile trí Buntáiste Breise agus denmh margad is paibíocht. Is dóilm hain go buntáiste óhhar baint leis an Gaeilge. Is féidir lumsa mar hampla a hain a rá go raibh annachchud rudí dent agam margheall go raibh an Gaeilge agam seachas tíorach an Béarla mar hampla bhí mé Buntáiste Ferber gná le Gaeilgeachtar. Bhí me mar Buntáiste Imachta, events manager le Ric Gaeilge sa de féle ionintach bhíán. Agus cumála sin chuann sé go mór le CV chumá agus camerará má tá aon rud le rá agam le aon den amachchanseo na becheart an Gaeilge chuirt leat. Agus é chuir de CV agus rá an Gaeilge agam léironn sé go bhfuil tanga eile agat agus cumála sin léironn sé go bhfuil tú báthúil don de chultar hain agus an féinúlacht hain an tagad hain mar chuine tapan hain go teintach ar fad. Okay, well, it's Mr. Traic Ó Braonáin agus tá mé I gobar le Cumann na Bhíon. Tá óclubara agin haar timppla tíre Cumann na Bhíon tá grééis an óclubara agin haar timppla tíre agus mé pléile sin le blianta fada nús ach a pléile golóir rudí agus golóir deisneil a tháinig mothlaí de bhór sin nós a bheith pléile Radio Ríra agus buníú an stáisiún seo tríú ceir a bhlíon ó hin a pléile an banní ceolte ar fád tá tréis ceol a hafan in Gaeilge tá airnál mór de ceol in Gaeilge níise tosúach agus a ríis is de bhór deisne seo de bhór gon an Gaeilge agam go raibhí lo mé seo bhaintach agus níháin sin is tócha bheith pléile seachtain na Gaeilge bheith pléile Gaelscoil agus a bheith pléile golóir rudí eile agus a fém an tamar fad Fuin saoil níos mó taobh mud an Gaeilge but cumála sin an méid sin deisna tá ann taobh sin má tá Gaeilge agat agus níháin sin agus coláise trí leibhéil má tá Gaeilge agat ba time ionntach agat agus sin an buntáiste is mó.